Assalamualaikum sanak. Sabalun manonton video iko, jan lupo takan tombol subscribe. Salamaik manonton sanak. Gas sanak. Kok becak tu lah barasiah. Tingga anu ko lah, ha. Becak kapang tong ko. Sanang tadi, kawan. Bakarak mah kawan dicuci, kawan tadi. Mau tak ambil ko. Lah, ado lah. Honda. Belum ini. Let's go. Mandi lah, Dek. Hah? Sengajo, Pak. Ndak sangajo, Pak, ngecek sakolah. Hah? Ada, ada dulu. Hah? Dulu. Ada utang rumah. Ada mantan yang utang rumah. Nah. Nah, gue tu. Lol. Dia siapa? Yo, ini cewek, nikah. Sia tahu, ah, sok tahu, mah. Dari amak lah. Ini. Aduh, depan mana? Aduh lah. Kawan Icun lagi, kan? Kawan Icun, no, sampai. Ikut lah. Nah, aku cerita di mana? Nah. Nah, nah. Tunggu siko deh. Ya. Wih, ndak lah. Awak bawa kalau ka dapek juo cewek tu, ka pai, ah. Cewek lain. Barasiah, lah lamo ndak mandi ang mah. Tahu kok barasiah, tergiur lo urang beko kan. Siang lai, lah lamo ndak mandi, ah, samo jo kabau ko. Mandi. Lai. Ko lah banyak urang mamintak, mah awak tak mau bagi, ya, ni. Micik pesawat yang bisa urang Honda ko nak tahu tu. Nah, Aduh. Manangih sih. Adik. Elok-elok lah. Sehat tau. Kau pakai Honda tu, elok kau pakai Honda tu. Kau doh kan pakai bagai, orang-orang Honda tu. Aku mesti lah ya. Terus lewat dulu ya. oneh-oneh sajo, tibo di urang lain model amak-amak eh. Oh, di awaknyo bantuak amak-amak je badandan masuak-masuak pacaran. Oh, di urang ni rancak, bana rancak. Urang sawah cowok ni lah iyo, inyo, inyo cowok. Gagah awak pun inyo lah. Udah awak. Eh, bantuak oneh-oneh sajo. Uriknyo lah, Wan. Amuah dah. Amuah dah. Ah, beko cunda, beko dah, adik sanak. Indak, indak, dia jago dah. Awas.